Kayak patah. Mommy. Apa itu? Moon. Very nice drawing. Good job. Thank you, Mommy. Okay, draw again, okay? Okay.